Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Swastiastu. Dirgahayu majeng ring para angga subakti sinareng sami, pamekas subaktin linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, ping kalih umat sedharma yang berbahagia. Dumugi sakeluarga prasida ngamanggihin karahajengan ring galah sane mangkin, ngiring mligbagin indik cihna-cihna kawentenan cihna prawesa bumi. Sadurung punika, astiti bakti nenten surud majeng ring linggih Ida Sang Hyang Widi, mangda tan waneh-waneh, sumangdane Ida macecingak matodia ngicen pamargi ring iraga sinareng sami, diapin ritepengan kawentenan mangkin niki wentene indik sasab merana, ngiring niki anggen majagra budi sinareng sami, dumugi napi sane katitah olih Ida Sang Hyang Widi, di balik itu pasti ada rahasia besar yang kita tidak bisa ungkap. Apa yang akan terjadi? Dengan penuh pengharapan mengarah ke arah yang lebih baik. Narayana namaskertyam, naram saiwa, naram tama, Dewi Saraswati, Wyasa Tata, Jaya Mudir Ayet. Itu salah satu doa. Dalam kita merenung, ibarat paksi sane wenten ngranjing ring tengah sangkarnyane. Perenungan itu perlu anggen majagra budi. Semoga Tuhan dalam wujudnya sebagai Narayana memberikan tuntunan lewat ilmu-ilmu suci yang kemudian dalam pengejawantahannya menjadilah Sang Hyang Aji Saraswati. Niki anggen dresi maka pamahbah ngampak lawang, mangkin pamekas majeng ring para angga subakti Widi, dumugi dalam keadaan kita ibaratnya burung yang masuk sangkar. Di sinilah peluang waktu kita untuk merenungi ciri-ciri dunia atau cihna-cihna jagat yang sedurung puniki majanten sampun diberikan oleh Tuhan, namun kita tidak tanggap. Niki mangkin mawinan ngambil makabantang carita prawesa bumi. Lantur parindikan prawesa bumi niki, yen tegesin niki, cihna ala ri sajebag Buana Agung kelawan Buana Alit. Sebelum terjadi sesuatu, pamekasnyane majeng ring keluarga, majanten sedurungne punika wenten cihna-cihna. Napi silih sinunggil cihna puniki? Kita berangkat dulu dari tempat tinggal kita. Jadi mulai ngiring ngeling-ngelingang sinareng sami saking genah tempat tinggal, pekarangan umah iraga suang-suang, pekarangan jero, wentene puri, pura, griya, niki patut kayunin. Akeh wenten genah sane ten manut ring carcan paumahan pekarangan, tetapi dengan adanya pengaruh teknologi, budaya, akhirnya tempat niki seolah-olah kita tidak peduli, jadi kurang tanggap. Namun, disampun wénten kejadian wau raris iraga paling mapitaken, napi ngranang kénten. Nah, ngiring mangkin saking genah dumun, wénten genah paumahan duwé yang kasinengguh angker, gerah, tenget, atau karang niki tan manut ri sajeroning pepetekan genah paumahan. Silih sinunggil, wénten karang mabucu lintang tekening patpat. Ten mabucu empat niki, karang duwé, wénten mabucu lelima, wénten mabucu tiga, kadang-kadang wénten karang kantos mabucu pepitu. Nah, niki. Sakéwanten orang yang memiliki tempat tersebut karena budaya asing yang lebih masuk, kita melupakan tradisi bisamo-bisamo kita, sehingga karang tersebut dianggap atau kurang mendapat perhatian. Niki silih sinunggil, namun disampun mangkin wénten raris masalah, usaha ten mupu, penyungkan ten pegatan, biota ring rumah tangga, wau raris sang pemilik genah niki mapitaken, akhirnya baru diupacarai dan baru merupakan pemikiran yang utama. Nah, niki mangda ten kénten, yén hana pekarangan paumahan, niki. Karang gerah, karang tenget, karang angker, karang tan anut dening pertingkahing ngewangun paumahan manusa, ini akan menimbulkan cihna ciri. Inilah yang disebut perwisa. Napi pepetekan nika? Siki, bucun karang ten merepat atau liwat tekening papat. Nomor kalih, karang ngelangkahin parhyangan suci. Tri Kahyangan, Sad Kahyangan, Dang Kahyangan, niki ngeluanin karang duwé, ngeluanin kahyangan nika. Niki perlu perhatian. Karang sané tumbak rurung, tumbak telabah, namping balé banjar, kelingkuhin margi, atau karang suduk angga, karang kelingkuhin wé. Jadi wénten kadang-kadang kita sengaja bikin. Niki wénten karang, karang terpengaruh oleh seni, sané bas ngelintang seni niki, dadosné makarya kolam, sehingga rumah kita kelingkuhin wé. Nah, niki apakah manut napi ten? Niki termasuk karang sané angker atau gerah niki. Wénten malih karang duwé mangkin lebah kauh tegeh kangin, contoh niki. Atau lebah kelod tegeh kalér. Nah, niki salah satu juga berpengaruh. Punapi akibatnya? Yén wénten karang niki ten manut ring genah, genah paumahan manusa, niki menimbulkan kesulitan atau keduhkitan bagi si pemilik tempat. Punapi ciri yang diberikan oleh Yang Maha Kuasa diturunkan kepada si pemilik tersebut? Contoh niki. Yén sampun karang nika kaumahin pemali, niki, wénten karang kasinengguh keni kerebutan dening pemali, niki. Orang yang tinggal di karang tersebut Kehidupannya borosnya luar biasa. Misalnya ngajeng niki kereng-kereng san ngajeng kénten. Yén sampun wénten karang paumahin pamali, ngajeng kereng di tempat tersebut seolah-olah ten masa wareg. Nomor kalih, biuta. Kecil masalahnya jadi besar. Gara-gara nyampat kémanten antara mantu dengan mertua jadi ribut. Salah satu contohnya akibat daripada karang yang kurang perhatian. Nomor tiga, wénten biuta di rumah tangga, penyungkan tan pegatan, méh-méhan kanti ngemasin padem. Dalam setahun bisa liwat dari tiga kali kematian. Niki. Sehingga karang niki salah satu karang kerebutan pamali wastana. Kénten. Tios dening sapunika, hasil pakaryan dué kadi petapan telaga, sarang telaga dué niki. Jadi ten metegtegan hasilnya, padahal omsetnya besar. Nah, niki bentuk-bentuk karang yang kerebutan pamali. Ampun kénten, napi karyanin ten mupu. Dan kadang-kadang si penunggu pun tidak betah di rumah. Jadi yén mulih jebos, yén mawali mantuk ke jero suang-suang, ten au di rumah anak-anak niki. Kepingin pergi saja. Nah, niki perlu waspada. Para semeton pangrenga Bali TV sané dahat wicaksana, terutama sané seneng masastra, napi sané kawedar dresi puniki, niki prawésa bumi. Ciri-cirinya demikian. Niki ciri yang ringan. Ciri yang timbul lebih berat lagi, wénten lulut, uled, ribuan ulat niki. Di karang dué niki wénten tiga macam lulut. Yang pertama diberikan gejala puniki lulut perak, putih dumun muncul. Wus punika warnanya nanti abu-abu muncul. Wus punika wau lulut emas pinih ungkur muncul. Yén sampun mamargi kadi sané sampun niki, kita rejeki berlimpah. Ngalih gaé gampang daweg niki. Sedurung wénten sasab meranané mangkin. Sehingga hal-hal muncul prawésa ciri seperti niki kadang-kadang dianggap tidak penting. Padahal sudah diberikan ciri lebih awal. Niki akéh semeton dué yang kurang peduli. Wénten rah baya. Niki, wénten getih di natah misalnya, atau di obag-obag pintu. Niki jawabannya paling-paling niki getih cicing mén misalnya, getih méng misalnya. Nah, ini kadang-kadang kurang mendapat perhatian. Di sisi lain, percikan Ida Sang Hyang Widi Wasa, prawateking para déwa déwi, mengirim utusannya, bisa lewat binatang, bisa lewat eka pramana, bisa lewat para atiti, lewat tamu, yang datang memberikan ciri. Niki salah satu contoh yang perlu kayunin. Sekalipun misalnya getih asu, mén, contohnya ada wénten cicing kotor niki, menjatuhkan darah di tempat kita, faktanya kalau kita tidak berpikir secara cihna, prawésa, niskala, kita berpikir secara skala, sehingga hal ini dianggap biasa. Padahal ciri ini dikirim oleh beliau melalui utusan-utusan isi dunia ini. Kadi wau wénten lulut, wénten tabuan, tabuan sirah, atau tabuan kulit. Niki di Pekubunan Dué, wénten nyawan, itu dikirim oleh beliau. Niki bukan semata-mata adalah realita atau niskala saja. Niskala niki akan memberikan ciri. Nah, niki salah satu punapi yén wénten kénten. Pertama, pratiaksa dumun karang dué. Karang niki nomor kalih, cihna yang dimunculkan oleh karang tersebut. Yang nomor tiga, akibat dari karang, dari cihna tersebut. Yang nomor empat, punapi carané ngupuh ayu. Inilah tema kita kali ini. Yén wénten, misalnya mangkin malih, yang menyebabkan ciri ini muncul, sebelum kita berbicara tentang prawésa, ring wewangunan yang begitu modern, tiang rumah atau saka umah niki, yén sampun mabakuhan, sampun maplaspas, malih saka niki benahin, tektek misalnya, dibungkus lagi. Nah, niki juga berakibat pada balé cacat, kénten. Napi malih nyambung. Nyambung kuri, nyambung keep, nyambung ke samping. Dulu rumah kita kecil, dengan adanya rezeki mangkin sampun wénten, sambung mangkin ngauhang sambung, nganginang sambung, ke belakang sambung. Jadi dibikin rumah itu nyambung melingkar niki. Niki riskan sekali dari segi wewangunan. Taler sapunika, yén dumun madué karang wantah 4 ara misalnya, karena wénten rejeki numbas malih di samping. Niki. Durung katitenin kaingkup karang niki sampun dibangun. Niki pateh tekening lelipi materas kalih. Niki akibatnya. Saling paid kiwa tengen. Inilah yang menimbulkan polemik-polemik dalam keluarga. Silih sinunggil, ciri yang dimunculkan mangkin wénten bebangunan dué masuara peteng-peteng. Umpama ngwangun balé gedé masaka roras atau balé sekutus. Ketika malam, balé niki mamunyi krocot-krocot, kénten. Seperti wénten nak ngojarang. Sampai si pemilik rumah tersebut tan bani sirep di sarén nika. Niki ciri balé cacat. Nah, punapi panubahnyané? Yén wénten balé kadi asapunika, lait balé yang demikian itu patut gentosin antuk taru jalma. Niki salah satu contoh sané pidartayang dresi mangkin. Napi malih wénten di dalam keluarga tersebut mireng tangis di tengah malam. Wénten nak raré niki, tangisan bayi iraga pireng rikalaning tengah wengi. Wénten siap ayam berkokok seperti ketawa niki. Wénten asu cicing ngongkong ngulun-ngulun tan pegatan rikalaning tengah ratri. Wénten si pemilik niki tidak tenang hari itu. Terasa panas, padahal hawanya dingin. marasa ten tenang keluarga punika, klanca-klinci matangi tengah malam. Nah, niki prawesa niki maparab durmeda. Ini ciri daripada kematian yang mendadak di dalam keluarga tersebut. Yén wénten ciri kadi apunika, niki pamekas, jero mangku, nggih. Okan-okan sami, umat sedharma, jangan menganggap hal itu tidak penting. Mangda ten terlambat menubah sebelum kejadian. Napi mawinan Resi ngandika kadi apunika? Sering sekali, misalnya, nubah sampun kejadian. Niki, kalau bisa, mari kita sedia payung sebelum hujan. Yén wénten ciri hala sané ageng, salah satunya adalah mireng tangis rare di tengah malam. Niki hati-hati. Niki ciri keluarga nika tidak lama lagi kurun waktunya niki awuku, sewuku, satu minggu saja. Ciri diberikan bahwa ada keluarga kita akan mengalami kematian mendadak. Nah, untuk nika, punapi cara mencegah? Gawéakena lelaban, niki cara mencegahnya, penulak baya. Niki penting niki. Malam ini kalau ada ciri seperti nika, kedis guak masuara tengah malam, menceg di duur raab dué, niki. Kalau bisa, jangan liwat 3 hari, sampunang liwat katelun niki. Labain antuk lelaban penulak baya. Niki penting niki. Malam ini kalau ada ciri seperti nika, kedis guak masuara tengah malam, menceg di duur raab dué, niki. Kalau bisa, jangan liwat 3 hari, sampunang liwat katelun niki. Labain antuk lelaban penulak baya wastané. Nikilah sumber-sumber daripada prawesa bumi. Napi lelaban penulak baya niki? Para pangrenga Bali TV, umat sedharma yang sangat berbahagia. Karyanang penulak baya niki nasi kepelan niki, tan perlu upacara besar, tidak perlu macaru manca kelod niki. Mangda ten salah sasaran upacara niki. Karyanang penulak baya niki nasi kepelan, mawadah tamas, dagingin ulam mentah, semua unsur tubuh daripada si warak atau bawi dados anggén ngentosin. Rah mentah, daging ni kidik, basang-basang kidik, kénten, muluk kidik, kulit kidik. Nah, niki. Niki maparab lelaban penulak baya. Niki salah satu cara mencegah, nggih, bénjang pungkur, yén wénten kénten. Napi malih wénten tengah malam yang tidak terduga kejadiannya. Madué mangkin kurungan. Kurungan niki ngetekok di tengah malam dan ngamijilang suara kadi suaraning, napi wastane? Matenget. Jadi, suara ayam niki kita ngeri mendengarnya niki. Niki. Yén ambil di pamargi sunia, sira niki. Yama niyama brata orang tersebut akan pulang. Jadi persiapan diri di dalam yoga Dharma Kahuripan ini akan ical. Itulah ciri kematian yang dimaksud. Sehingga diturunkan oleh para dewa lewat suara ayam. Kadang-kadang juga Alam memberikan ciri kadi wau, wénten suaran guak. Niki. Suaran guak niki yén ambil di déwék iraga niki, niki simbol daripada Sang Nilopaksi wastan, ada burung besar kénten di dalam perjalanan pulang ke sunia. Di dalam diri kita niki kukuné selem, di lemah tuun Nilopaksi niki nyalantara dados kedis guak, matinggah di rumah tersebut. Napi puniki? Kuku niki simbol daripada kemampuan, keberanian itu yang akan ical sehingga menimbulkan ciri-ciri kematian. Bayun iraga bé praya pacang ical, kénten. Niki kalau dikupas begitu, nggih. Nah, niki salah satu niki ciri niki disebut durmeda. Niki durmeda wastane. Wénten mangkin among-amongan Ida Sang Hyang Mahadewa. Cacing, nyelati misalnya di karang tersebut. Ribuan cacing yang muncul. Niki. Niki taler prawésa. Prawésa niki rauh saking Gunung Pegat di Tatua. Lingganya Sang Hyang Mahadewa. Beliau turun tumedun dados Begawan Wraspati. Begawan Wraspati niki mengutus undakannya. Muncul salah satu hula lelipi masuk rumah. Niki. Uled mererod madan lulut baya. Wénten cacing tanah nyelati, ribuan nyelati. Wénten tabuan ngriung madan, wénten nyawan ngriung madan nyawan sarimpung. Niki salah satu ciri-ciri yang diberikan oleh alam. Bin pidan ja para semeton niki wénten di paumahan dué, di pakubonan dué niki, wénten nyawan ngriung datang mendadak. Jutaan nyawan. Niki perlu waspada. Ciri inilah yang disebut prawésa. Utusan dari Gunung Pegat, linggan Sang Hyang Mahadewa yang mengutus niki, Begawan Wraspati menurunkan para pengiring-pengiring niki. Semua bentuknya, sané mengacel, sané nyotot niki, yang turun, masuklah ke pekarangan orang tersebut. Niki ciri prawésa, napi akan terjadi? Siki kegeringan tan pegatan, kedua biuta keluarga, niki durung sampai ciri kematian, yang ketiga rezeki akan kering. Niki. Punapi cara mencegahnya? Cara mencegahnya, niki, umpami wénten hula, lelipi masuk rumah, jangan liwat dari 3 hari. Sampunang lintang kén buka telun, niki upacarain, labain puniki, antuk sesajén mapinda hula atau mapinda naga. Sebenarnya upacaranya sangat kecil, tidak perlu gedé-gedé kalau kita tanggap, kénten. Yén wénten lulut di paumahan niki, lulut niki duduk, anggén olah, anggén saté, inilah lelabannya Sang Buta Lanté wastané, kénten. Niki jero mangku dué, bénjang pungkur, tunasin majeng ring welaka-welaka, mangda ten timpang ngicén pawarah-warah, niki bénjang wacén prawésa dué, prawésa bumi, bénjang tiwakang, nggih, olih Ida Resi majeng ring nanak-nanak dué. Ampun kénten, yén wénten malih rah, niki, rah di pakubonan dué. Niki taler Sang Buta Jigra Mangsa yang memberikan ciri. Jigra Mangsa niki turun saking Begawan Mertiu Kunda, Ida Betara Brahma micang, mengutuslah Begawan Mertiu Kunda, sehingga Begawan Mertiu Kunda memberikan tugas kepada I Buta Jigra Mangsa. Jigra Mangsa madué undakan wénten Sang Mong. Sang Mong ini bentuknya wénten méng, niki, sehingga mungkin méng yang menjatuhkan darah tersebut. Niki maksudnya. Madué undakan asu, madué undakan cicing bengil, wénten cicing dekil masuk rumah. Niki tahu-tahu menjatuhkan darah. Niki salah satunya. Ampun kinten wénten wiagra. Wiagra niki macan. Niki macan juga dalam bentuk méng, kinten. Yén macan mangkin ke pekubunan dué kan mengerikan. Diutuslah dalam bentuk kecil. Kalau Mahadewa mengutus naga, diutuslah dalam bentuk hula. Niki salah satu ciri-ciri prawésa. Nah, niki yang perlu mendapat perhatian. Kinten nggih. Kinten jero mangku sareng sami. Malih wénten umpami. Éling-élingang sareng sami semeton pamiarsa, pamiragi Bali TV. Duké kantun nangun yadnya duk sané dumun ngenteg linggih. Contohnya niki. Daweg iraga kari situasinya aman dan normal. Nyidang raris makarya ngenteg linggih. Ten wénten jotan ring undakan Sang Hyang Giri Murti yang tinggal di lingga-lingga di gunung-gunung niki. Undakan Sang Hyang Giri Murti niki madué ubuh-ubuhan di satua marupa paksi gagak petak wastané. Gagak petak niki paksi guak putih. Niki langka di dunia niki. Sangat langka. Nah, mangkin si gagak petak niki diutus oleh Sang Hyang Giri Murti, dija ja wénten karya. Diapin manusa yadnya, déwa yadnya niki. Ten raris ngejot ring undakan Sang Hyang Giri Murti, padahal suryan iraga nyatur digantin makarya niki. Beliaulah mengutus si gagak petak ini membawa geni, makta api saking pralinggan Sang Hyang Giri Murti saking gunung-gunung, lunga ring genah-genah sang makarya niki, enteg linggih, japan pura, désa, dan lain sebagainya, merajan ageng. Ten wénten lelaban, inilah membawa api turun ke dunia. Akhirnya terjadi pelinggih niki wénten ketunuan. Pura terbakar, rumah terbakar, niki. Ampun kénten wénten pelinggih pun. Nah, banten pun digantin makarya. Ciri-ciri ini perlu mendapat perhatian. Yén di sekalané menawi suud mabanten wénten apin dupa, apin dupa inilah yang menyebabkan. Sehingga orang akan bilang, niki karena pun, karena apin dupa suud mabanten. Padahal itu ada penyebabnya secara niskala. Penyebab niki sané patut mendapat perhatian, kénten. Napi puniki? Sang Gagak Petak niki. Sang Gagak Petak niki memberikanlah tugas kepada si Buta Seliwah wastané. Yén wénten ketunuan, niki né patut labain. Nah, niki salah satu prawésa-prawésa gumi yang diberikan oleh para dewa kita, diturunkan melalui utusan-utusan tertentu. Kadang-kadang wénten nak ila niki, taler. Wénten nak buduh niki, sakit ila. Masuk ke dalam pura, masuk ke dalam parhyangan suci, Yén kasarné niki mabacin itu di tempat suci. Nah, ini juga bagi yang tidak percaya atau menyusut kepercayaannya karena terpengaruh oleh teknologi dan pengaruh budaya-budaya modern, sehingga menganggap niki santukan nak buduh kujang orahin, kénten. Nah, padahal niki, kenapa orang gila itu bisa masuk ke parhyangan tempat suci dan mabacin? Inilah yang perlu kita pikirkan. Niki, Ida Resi sareng umat sedharma, pamiarsa sinareng sami ngiring mapikayun, sehingga kita tidak terlambat untuk mengatasinya. Niki janten ngletuhin parhyangan, tulia kadining petapan telaga. Di telaga niki, yén toyan telaga leteh di luanan, niki, satmaka parhyangan niki katibénin bacin niki ten dados. Wénten kapanjingan wong ila ten dados, kapanjingan prawateking sarwa buron masukupat, sampi leb masuk kahyangan. Niki taler prawésa. Wénten mangkin pemangku niki, pemangku-pemangku dué sareng sami. Begitu rauh ka kahyangan dué, nganteg di tengah kahyangan, ngumbah cokor, nyapsapin cokor, misalnya, niki ngumbah cokor, nika sama sekali ten dados. Mabacin, mabanyuh, majanten ten dados. Nah, ini pasti orang gila yang melakukan. Nikilah ciri-ciri prawésa. Nah, mangku mangkin tidak sadar. Jero mangku dué masuk parhyangan pura, tau-tau nganteg di tengah pura, mabasa niki nyusutin sandal, cokor nyusutin. Niki ngawinang cuntaka ikang kahyangan tersebut. Kalau kahyangan cuntaka, bagaimanakah ciri dan akibatnya? Satmaka toya di petapan telaga niki, yén kutek toya di luanan, para subakti penyembah-penyembah ning tebenan niki ikut keni kecuntakan. Niki akibatnya adalah ibarat batu karang. Bagaimanapun kokohnya karang tersebut, karena setiap hari dibentur oleh kecuntakan, karang itu pelan-pelan akan rontok, parhyangan tersebut akan kehilangan aura. Para subakti biuta yang menyebabkan akhirnya timbul paran. Niki salah satu juga yang perlu menjadi perhatian para pemangku dué. Nika wénten mangkin indik di pekubunan dué malih. Niki khusus kita bicara mengenai ciri dan prawésa. Nanti cara mengatasinya kita akan bahas berikutnya, palet berikut. Niki prawésanya dulu. Wénten taru pungkat tan pasangkan. Bah kayu niki kelihatannya masih utuh, tahu-tahu pungkat. Atau carang kayu niki ulung padidi, nepén raris paumahan dué, nepén pelinggih, nepén ulung di pekarangan, niki juga ciri-ciri kaon. Kénten. Tios kén asapunika, yén wénten bangunan, bangunan apapun niki, wénten gelebeg, wénten, napi, rumah niki menahin pintu, contohnya niki. Wénten napi wastan sekoneng, Mangku? Niki, pegangan pintu niki. Sampun upacaranya puput, niki dipotong lagi, diperbaiki lagi. Niki menimbulkan efek yang tidak kecil di dalam keluarga tersebut. Ngalihin niki sulitnya luar biasa. Napi malih nugel pemucu. Wénten pemucun umah niki metumpuk, niki, nggih. Antara saudara dengan saudara, Digantin ngwangun sami kekeh, ten nyak ngalah, sehingga akhirnya bangunan rumah dué sampai metumpuk pemucu. Nah, lama-lama karena kepemalinan nyakitin, potong pemucun umah mangkin. Niki secara niskala sangat sulit diketahui, namun muncul prawésa-prawésa kaon. Kegeringan tan pegatan, niki, kehidupan yang sulit, biuta tidak pernah berhenti, kematian selalu mendadak. Punapi cara ngalihin? Sangat sulit deteksi secara niskala. Nah, untuk itu, yén mrasidayang sampunang nugel pemucu, sampunang nektek adegan sampun pragat, sampunang nganti bejagul tanpa syarat. Niki. Niki salah satu prawésa yang berakibat fatal. Nah. Tios dina sapunika akéh ciri-ciri sané patut kayunin uningin, mangda kehidupan kita lebih harmonis. Punapi cara untuk mengetahui hal ini, karena banyak sekali ada hitungannya. Yén simpulang dresi niki, apapun ciri kebiuparan, ciri ala, ciri yang tidak bagus muncul di karang, niki, ujung akhir, jawaban akhirnya, karyanang panglukatan sané maparab lebur sangsa. Niki jero mangku sareng sami pamiragi ring dija kapawénten malinggih, jangan liwat dari 3 hari. Sampunang lintang buka telun, segala macam prawésa, apapun itu, ipén ala, ciri ala, cihna ala, biu mentik macanggah, nyuh mentik macarang, ampun kénten cicing manaan satunggal, niki, madué ubuh-ubuhan, céléng manaan siki, madué cicing besik mamanaan. Kénten? Nah, niki, atau ada kelahiran binatang yang aneh di rumah tersebut, cicing tau-tau mamanaan kadi céléng, kadi gajah, matamu lélé, siap misalnya mamanaan mabatis siki. Niki. Nah, ini sampunang lintang kén buka telun, siki dalam 3 hari niki karyanang dumun lelaban penulak baya. Yén ten nyidang dalam 3 hari niki liwat daripada sawuku 1 minggu. Niki. Sampun karyanang panglukatan lebur sangsa. Napi panglukatan lebur sangsa nika? Karena kita keterbatasan waktu dengan media, menawi malih jebos di galah niki atau bénjang pungkur dresi pacang midartayang napi saranane, kéngkén carane, mantrane napi, di mana kita melakukan itu, kita akan bahas dalam seri berikut. Mangkin ngiring mabeligbag dumun, menawi niki okan-okan sampun sami pada wénten rauh. Menawi wénten pitakén malih jebos, pinunas, ngiring drika malih pidartayang. Dirgahayu, labda karya majeng ring para pangrenga, santilah kita masuk ke dalam sangkar kita. Mari kita merenung dengan baik, bersiap-siap apabila sangkar telah dibuka. Cara mangkin niki, sampunang kedrupon kadi petapan paksi, sampunang kedrupon makeber. Begitu pintu sangkar kita dibuka, wawas kiwa tengen. Bengong dumun renungkan. Kita lihat sisi kiri kanan, ke mana kita akan terbang. Niki untuk mencari kehidupan para generasi muda, ngiring beligbagin niki dalam media Bali TV sampun luar biasa. nyobiahang majeng ring umat sedharma, jasanya Bali TV luar biasa untuk kita yang berada di Bali sampai ke daerah-daerah trans niki. Dumugi wénten pikenohnyané, Jero Resi ngicén okan-okané mangkin pacang magendu wirasa napi menawi wénten kénten nggih. Nggih, amunika dumun, dirgahayu. Om Kesama Sampurnaya Namah Swaha. Om Swastiastu. Singgih majeng ring Ida Resi Nabi sané wangiang titiang. Sané mangkin wénten tunasang titiang kapertama indik paumahan sampun sué kaumahin antuk sepuh tetani. Nomor kalih sané kabaos Karang Sudu Ketangga. Titiang nunas tuntunan napi wangi utawi caru panubahnyané. Mangda karang itu nika madados karang ayu malih. Sané tiosan tunasang titiang sané wau Ida sampun mapaica indik Karang Kelingkuhan W. Kabaos Karang Alur. Napi niki berlaku yéning di pekarangan nika adalah pura. Pura niki kalingkuhin antuk kolam gitu. Taler ring wau sampun, Ida sampun mapaica karang ngluanin pura. Sapunapi indik pekarangan sané madué ulu kekalih. Asiki ring contoh Pura Pamaksan, siki malih ring Krajan Trilingga. Napi karang nika kabaos napi, alon napi ayu gitu. Kaping lanturipun ula masuk rumah. Pengertian rumah driki napi termasuk pekarangan, artinya ula nika hanya masuk pekarangan sampun kabaos ala. Nah, kaping siki malih, apapun yang menjadikan karang prawésa karena banten penulak baya. Kaping kalih karena panglukatan lebur sangsa. Napi dados pamangku ngasrén tirta lebur sangsa puniki. Inggih punika pinunas titiang, kirang langkung titiang matur, nunas geng ring sampura. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu. Inggih nawegang titiang Ida Nabi sané wangiang titiang, taler sané tunasang titiang. Niki titiang ngiring mangkin ring Kahyangan Dalem. Titiang masan kapertama niki sané kawastanin Ampura ya. Niki titiang numasan wénten taru ageng utawi kayu kepah di samping pura. Nanging kayu nika puniki masuk pawidangan pura kemanten. Inggih, taler niki tunasan titiang. Sami napi punika pinakening dados ketebang, napi dados, napi dané potong ke titiang nunas tuntunan menawi wénten solusi saking Ida, titiang suksma wénten. Om Santi, Santi, Santi Om. Singgih, Jero Mangku, sané dahat suksmayang pisan. Niki pinih ajeng pinunas dué indik Karang Kelingkuhin W. Sepuh Tetani. Oh, Sepuh Tetani nggih. Indik Sepuh Tetani niki yén wénten di karang niki, umah niki akéh sepuh utawi tetani. Niki di luar daripada akal sehat, tetani niki ribuan tetani sehingga rumah niki dados kantos uug kinten, kantos rusak umah niki. Punapi niki? Sepuh tetani niki, niki ciri taler ciri prawesa bagi yang memiliki rumah tersebut. Nah, niki. Yén umah sarwa wewangunan kaumahin sepuh tetani, lan tanpa sangkan niki, nggih, ciri ala ika. Wenang karyanang lelaban sané maparab gambura agung wastan. Niki lelaban gambura agung wastané niki atau gambura agung pateh. Napi niki? Nah, niki ten nganggén wewalungan. Énten. Indik bebantenan niki mungkin agak sulit dijelaskan iriki, mangku nggih. Niki parab bebantenan duwé madan Gambara Agung. Gambara Agung niki lelaban sepuh lan tetani. Niki. Sepuh tetani niki, tetuek ni yang paling penting mangkin, sira tetuek ni. Yén wénten sepuh tetani, gantin mangku ngupacarain niki. Duduk niki sepuh niki atau tetani niki duduk, diolah niki dadosang lelaban niki madan kénten Gambara Agung. Olah dadi calon, olah dadi saté, niki sampun anggan nglabain. Ring sira né labain, Sang Kala Sapuh. Niki. Sang Kala Sapuh. Niki. Ping kalih, Sang Kala Sapuh niki kairing oleh Sang Kala Paksi. Niki. Jadi wénten kekalih lelaban madan Gambara Agung. Sor siki, beduur siki. Yén sepuh niki kantos menék ka umah duwé, mangkin lambang duwé kanti berek misalnya, niki. Jadi wénten makarya kekalih, ka sor siki, ka Sang Kala Sapuh, beduur siki, ka Sang Kala Paksi. Jadi kalih wénten. Niki, umah, yén umahin tetani utawi sepuh. Nika nggih, Mangku. Pitakén nomor kalih, wénten karang kalingkuhin W, kénten nggih, Mangku. Kalingkuhin W, yén pura keni ten cacakan punika. Yén pura kalingkuhin W, tan ngawi ala. Tidak menyebabkan kasinengkonan. Niki kasinengguh Udayana utawi Udiyana, tetamanan para déwa. Jadi di dalamnya ada lingga, niki. Niki perhatian digantin upacara Siwaratri. Jadi wénten Udiyana, telaga besar. Di dalamnya wénten lingga Siwa. Niki. Niki satmaka niasa yén wénten pura wénten kalingkuhin dening tukad, kalingkuhin dening telaga. Nah, niki becik justru. Wénten. Yén umah kalingkuhin W, pramada déwa. Jadi, niki sané nyakitin. Wénten nggih. Niki ten manut linggih. Nah, dija patutné iraga ngaé umah. Misalnya mangkin, Mangku, madué jinah akéh, tau-tau iraga ngaé méru. Pang patuh ajak déwa sirep di méru, niki sesana tan manut linggih. Kénten taler umah, jangin kolam mangkin, iter ban kolam. Di tengahné makarya umah tongos sirep. Nah, niki amada-mada lingga kénten. Niki ten manut nomor kalih. Nomor tiga, wénten karang maulu kekalih. Karang maulu kekalih yang dimaksud niki pintu. Pintu masuknya kalih. Nggih. Sami ngruak pintu. Artinya secara niskala sah buka kalih. Niki tan becik karang niku. Karang niki maparab karang boros wong. Yén usaha kantor misalnya, nangun usaha niki para kaum milenial. Bénjang driki ngranjing makarya siki, pang gampang masuk muter seperti hotél nika. Satu keluar pintunya, tapi sané ruak niki siki kémanten élingang. Ampunang buka kalih karyanang pepegat pangapak lawang. Niki maparab boros wong. Hotél dados ten, dados sakéwanten ruak siki kémanten. Rumah juga demikian. Dados ten mapintu kalih, telu, papat, dados. Sakéwanten sah secara niskala wantah satunggal. Énten. Niki yang maulu kalih. Ampun kénten, wénten ula. Ula niki masuk rumah. Ha. Yén di natah, keni ten cacaan ala napi ten. Napi masuk ke paumahan. Yén wénten ula ring pekarangan, niki durung keni cihna ala. Yén sampun ngranjing ke pameremné, menékan ke balé misalnya, ngranjing ke paon, niki keni. Nanging waspada pisan. Hula atau ular ini lelipi niki. Napi mawinan kénten? Lelipi niki wénten kalih. Yén hula niki masuk rumah, jenek maring daksina linggih niki, niki ten ala, becik pesan. Napi malih lelipi jenek di daksina linggih di gelebeg. Niki bagusnya luar biasa. Wénten lelipi masuk pura, meneng di pelinggih, niki bagus. Yén lelipi masuk rumah, niki kaon. Niki mangda ten keliru, bénjang. Nyawan taler sapunika, Mangku. Yén nyawan ring pekubonan dué, kaon. Yén nyawan niki ring pelinggih, napi malih kantos ngetél madunnyané. Niki bagus, kénten. Niki sampun yang dimaksud dwiaksara tatwa. Mangda ten keliru, bukan setiap nyawan jelek. Tergantung daripada tempat. Pateh kén wau, yén iraga makarya genah, lingkuhin tekén kolam, kaon untuk manusia. Kalau untuk pura, bagus niki. Énten nggih, karena lelipi niki simbol daripada Sang Hyang, wénten tetiga. Siki Ananta Boga, simbol makanan tidak pernah habis. Satu lagi Naga Basukian, keselamatan. Satu lagi Naga Taksaka, yang mengantar kepada tujuan. Kénten. Tergantung genah mungkin. Kénten, Mangku. Niki sampun, Mangku? Nggih, nah, nomor kalih, Jero Mangku Dalem niki nunasang indik wénten taru kepah, taru ageng ring Parhyangan Dalem. Dados ten bah napi ten? Kalau kita membangun pura atau merenovasi pura, wénten mangkin taru ageng. Niki. Taru kasinengguh taru angker. Niki nggih. Siki taru sunia bingin maparab aswatah. Niki. Nomor kalih bunut. Nomor tiga kepah, kepuh. Atau taru rangda, pateh niki. Niki madan kénten. Napi ngranang taru niki tenget? Duk sané nguni, kénten. Ida Hyang Rah Nini Betari Durga mamica kén Ida Déwa Ratu Mas Macaling niki. Digantin ngrangsuk ajaran pangiwahan, nyelélég di taru kepah niki madan kénten. Tempat belajarnya orang memahami ajaran ilmu pangiwahan, kénten taru nika gunane. Taru bingin napi ngranang tenget? Karena akahne di suah loka, muncukne di buah loka. Jadi bangsing niki akarnya di atas, turun ke dunia niki, niki disebut aswatah. Pohon yang tidak pernah diam. Bingin niki selalu bergerak secara ilmu kasunyatan. Sehingga untuk kembali ke sana lagi ke swaloka, nganggélah niasa don bingin sekah nika kénten. Nika ngranang tenget. Malih siki napi né tenget? Taru sakti. Dija ja wénten taru dapdap mentik. Taru dapdap kasinengguh sakti. Karena taru dapdap itu adalah teteken Ida Betara Siwa. Niki, mawinan yén makarya turus lumbung, nganggén taru sakti. Napi taru sakti niki ada empat. Wibuh sakti, kriya sakti, jnana sakti, malih siki, Mangku? Prabu sakti. Niki ada empat niki. Mawinan turus lumbung ni pancer empat kaki. Niki pralinggan déwa. Nganggén taru sakti, pang nyak Prabu sakti. Bénjang iraga di keluarga niki, kadi sepetapan raja, pang nyidang kursi niki bagus nilinggihin enteg gumi. Jnana sakti, ilmu pengetahuan pun harus kita miliki. Ampun kénten, kriya sakti, tidak boleh malas bekerja, kénten, gampang-gampang ni. Ampunang bes tenget-tenget ngardiang niki. Karena generasi muda mangkin nak hobi niki, ajak metenget-tengetan ten hobi, Mangku, nggih. Zamannya mangkin zaman Kali Yuga niki memeteng demen, kénten. Sampunang bedik-bedik dilarikan ke hal-hal yang magis. Kupas sastra ini dengan mudah dicerna dan praktekkan di dalam kehidupan sehari-hari. Niki. Niki jadi wénten pepetekan taru dados ten bah niki jero mangku. Yén iraga ngwangun parhyangan déwa, napi né dados bah? Sakaluiring eka pramana yang mengganggu wewidangan tempat suci. Icén contoh mangkin. Taru pramana berkata, "Cening, cening sang taru bingin i déwa," kénten. Ida Sang Hyang Sangkara. Duk i déwa kantun cenik, batun i déwa nglintik, cenik ten kadi-kadi. Olas niki wénten di paksi raja, raja ngeberang batun i déwa ni, ulung i déwa ni genah ni luih di genah sané suci. Mentik kanggan i déwa ni ngrembiak ageng ten kadi-kadi. Besarnya luar biasa, rimbunnya luar biasa. Disampun ageng anggan i déwa ni, asiki lali déwa tekén olas ya i paksi. Niki bingin tanpa buah sing dadi amah kén kedis. Élingang. Nomor kalih, disampun ageng bangsing i déwa, akah i déwa ni ageng, don i déwa ni rembiak. Da ja batek i témok padmasana lumbih i déwa. Ini sabdanya Sang Hyang Sangkara kepada Sang Eka Pramana. Moné gedén keneh i déwa ni nguru béda. Mapan ngusak-asik ngawé haru-hara, wenang i déwa tinebah. Dadi bah kayu punika, kénten. Ten ada kayu, ten ada sebah di gumi niki. Niki. Nah, raris. Disampun ageng akah i déwa ni ngelumbih parhyangan suci. Tongos i déwa ni ané malu dugun nu cenik nglintik. Sifat keegoan di dalam cerminan kehidupan kita harus kita pungel. Niki petapan taru bingin, Mangku. Kita masih kepah. Olas i déwa ané malu, selelegin tekén sang sané nglarang aji pangiwan, aji ugig. Niki. Disampun mamanaan aji ugig niki dados pangiwan, niki, nggih. Dados sampun suud mlajah yén sampun bakat ilmu niku ditebang. Tidak ada resiko. Punapi caran mangda ten beresiko? Sampunang anggan i déwa né marasa wikan, marasa sakti. Tunas tekén sang adrué, Sang Hyang Sangkara. Kéngkén carané? Ambil lemat niki cara yang paling sederhana. Sepeg kayu nika, Setelah atur pakéling tunas, genahang lemat di taru punika, inepang lemat di taru punika. Kalau lemat itu tidak jatuh, ini ciri yang paling gampang, kayu nika dados bah. Sampunang gigisang mejang lemat di kayu, jelas ulung nika. Artinya tekek sampun lemat niki sepegang, ampun tekek. Kalau jatuh dengan sendirinya, niki tunas malih, berarti upacaranya belum lengkap. Tetep dados bah. Enten? Sepanjang itu mengganggu. Wau punika sabdanya Sangkara kéngkén ngajahin i taru bingin. Enten? Kénten masih taruné lén-lén. Dija ja wénten punyan dapdap mentik liu, hati-hati. Sang Hyang Bajra Nala makeplug rika. Napi nika? Krebek tatit akan mencari taru sakti. Kénten. Mawinan hati-hati yén punyan dapdap bes kegedéné wenang. Taler ke punggel, kénten, maka ten wénten nak ngubuhin taru dapdap ngliwat gedén. Nah, kénten resikonya napi? Sandar krebek. Niki. Kénten, Mangku. Nah, menika nggih. Dados bah sampunang wawang yang menyebutkan tidak boleh taru ditebang niki karena orang tersebut tidak paham. Satu, pengetahuan taru pramana. Kedua, tengetné salah tempat. Niki, wau punika, yén pelih berngejang tenget, makejang dadi ten dadi bah. Telabah dadi ten pelinggahin dados, yén pelih berngejang tenget, nak mula kéné sing bani ben ngelinggahin. Nah, akhirnya kita terbelenggu oleh rantai tradisi yang salah. Nikilah yang perlu kita perbaiki. Terutama generasi muda, generasi mengajak untuk berpikir ke arah yang mengenai sasaran yang tepat. Apabila kita memperbaiki kayangan, yén wénten kayu tenget yang kita hormati, mari kita bikinkan stana. Sira né melinggih? Brahma raksasa né melinggih. Sira nika, yén hana wong, mas ring jagat tulis. Pemangku durung adiksa widi, durung ketapak dén Sang Wiku, ngaku-ngaku pemangku. Riwekas lina pemangku ika, niki dang ngijengin kayu né gedé nika. Ana manusa mas, ngaku-ngaku brahmana, lekad di griya, durung mawinten. Beliau bilang dirinya saya brahmana, mati nanti. Niki, lekad bin pok niki dadi brahma raksasa, menang di kayu gedé niki. Énten tatuané. Nah, mawinan perkecillah kekeliruan-kekeliruan kita kalau kita sudah belajar. Mawinan jero mangku niki wenang ketapak dening Sang Wiku. Iraga niki yén wénten niki okan-okan mas di griya, jangan salah persepsi. Anda belum brahmana. Yang disebut brahmana adalah sang weruh dening ketatuaning aji kebrahmanan. Iraga niki yén wénten niki okan-okan mas di griya, jangan salah persepsi. Anda belum brahmana. Yang disebut brahmana adalah sang weruh dening ketatuaning aji kebrahmanan. Yén wénten nak mataken, "Gus, napi niki antuk linggih?" Titiang warih sang brahmana, itu betul kalimatnya. Bukan saya brahmana. Niki. Niki perlu kita luruskan, ngiring kayunin sareng sami, santukan tidak gampang dalam kehidupan ini. Kita hanya diberikan waktu untuk belajar memperbaiki diri. Énten, Mangku, nggih. Dados bah nika. Becikang pura luih. Yén sampun nyidang, yén ten sampunang dumun. Yén kanti kayu niki bénjang ngebah neteh pura niki berat. Keni prawésa malih. Kénten. Nggih, menika dumun mangku menawi wénten nitios. Nggih. Oh, durung nggih. Nggih. Suduk angga niki, yang dimaksud suduk angga wénten kekalih ring bangunan. Yang dimaksud suduk angga yén wénten cap-capan tetangga melewati batas pekarangannya, jatuh di pekarangan orang lain, niki termasuk suduk angga. Nomor kalih, yén wénten karang tumbak tekéning jalan, tumpel niki tumbak rurung di bucu. Nusuk saté niki termasuk suduk angga. Ngéten mangku. Ané tios malih? Panglukatan lebur sangsa. Nggih. Panglukatan lebur sangsa niki, niki wénten ring lontar lebur sangsa. Sarana panglukatan niki nganggén toya warna. Warna kuda, yén nyidang warna 11 niki toyan. Nomor kalih, nganggén kayu sugih. Kayu sugih niki bukan sugih kemertan. Mangda ten keliru. Nyuginin prawateking kaseneng kaonan. Kayu tulak, nulak prawateking sarwa kasmala. Kayu sisih, ngenehang ané luung kalawan ané kaon. Kénten, kayu temen, niki penetral prawateking sarwa buta. Dui, niki daging-daging panglukatan lebur sangsa niki, daging-daging panglukatan lebur sangsanya. Dui, dui niki mangda ten madua para, ten bercabang kehidupan. Niki. Ampun kénten, wénten muncuk lalang. Muncuk lalang niki nyapsap prawateking sarwa kamaning pretiwi. Niki daging-daging ni mangku fungsinya niki. Tios gén punika wénten sekar warna 11, raris. Sekar warna 11 niki niasa kumudané harum, mik. Jadi pangideran niki genep niki pun lebur sangsa. Kija ja arahné, mangili, mangetan, mangalor, mangulon, mangidul. Mili maring madya niki. Kija ja plaibné prawateking prawésa niki, nikilah dilukat oleh lebur sangsa. Suksemané. Énten. Niki panglukatan lebur sangsa. Dados ten pamangku. Becikné nunas ring Sang Wiku. Wacén niki lontar yadnya prakerti. Ana kang prawateking sarwa yadnya suka kalawaning duka, yén tan siniratin tirtanira Hyang Brahma Sidarsi, tan sida punang karya. Kajamah dén prawateking sarwa buta. Niki yang bersifat khusus niki, nggih, mangku nggih. Jadi, niki bénjang yén wénten kénten nunas ke griya yang terdekat di mana pun itu. Nikang tiang nunas panglukatan lebur sangsa. Mangkin ampun nenin mireng, préksa isinné. Yén ten madaging mirah ngusul. Niki dados ten madaging mirah. Dados ten madaging alang-alang muncuk lalang, niki ten dados ten daging dui, dados usulang niku. Nah, cening nagingin yén kénten sulinggih puput sampun. Becik ampun kénten. Nah, kénten nggih mangku nggih. Ten sampun sami macawis niki. Nggih, sampun nggih. Ampura titiang ring linggih Ratu Palungguh Resi Nabe, sané bakti ring titiang, titiang Jero Nyoman Sujana saking Klungkung Ratu. Ampura wau sampun akéh mapaica indik wisésa gumi. Sakémaon wénten sané sering titiang panggihin ring ramian ring masyarakat. Wénten rumah numbak rurung. Sampun kénten wénten madué rumah negen Ratu. Rumah siki di tengahné ten ragané madué, sebelahné kocap nika tenget kénten. Nah, sampun kénten kapaica wau indik lelaban nasi kepelan maulan mentah nénten iwang titiang mireng. Sampun kénten wénten nasi kepelan mapinda ula yéning nika ula sané ngrajin ka pekarangan. Ring dija pangayatné nika, Ratu. Nah, saping untat niki ring biasanya tiang ring generasi milenial niki, napi-napi akidik-akidik mungkin aja dihubungkan dengan Weda, Ratu. Nggih. Yéning ngrereh ring kitab suci kita niki ring Weda, napi wénten hubungan ciri-ciri alam sakadi asapunika, Ratu? Inggih, wantah sapunika, Ratu, kirang langkung titiang nunas geng ampura. Om Santi Santi. Nggih. Jero Mangku Nyoman Sujana saking Klungkung. Niki pinunas dué pinih ajeng wénten karang negen atau danginné madué karang, wénten margi. Dauhné malih madué karang. Niki. Dué karang. Nggih. Di tengah niki karang orang siosan itu. Oh, nggih. Sebelahnya niki, nggih, kapitan. Ngapit, karang ngapit, nggih. Ampun kénten wénten karang, yén karang niki ring dangin margi umpami wénten karang. Dauh margi malih numbas karang. Niki yén tunggal purus, tunggal niki purus nggih, satu orang tua. Ané danginé meneng rakané, ané dauhné meneng rainé, contoh niki. Niki maparab karang sandang lawang utawi sandang lawé pateh. Niki taler termasuk karang panes. Punapi caran pamahayu? Siki karyanang selat telabah yén nyidang atau selat air. Niki sampun gunan kolam, yén sampun maselat wé, niki ten ja sami kaon wé niki. Nglingkehin wau kaon. Mangkin yén wénten sandang lawang utawi sandang lawé, karyanang kolam niki salah satunya. Mangda maselat toya. Niki penetral nggih. Siki. Wénten karang kapitan. Di tengahné si A madué. Dangin si B, dauhné si B, kénten. Umpami niki. Niki pratiaksa kadi pagehan sareng turus niki. Cén né menang? Sané ngapit napi sané kapit? Di tengahné turus niki. Niki turus, umpaminipun niki turus nggih, Mangku. Apit tekén apes niki. Niki. Kalau sami kelahirannya agak panes, turus mati, apes pun hancur. Niki yén wénten karang kénten. Yén umpami niki turus niki pancer siteng, yang dimaksud siteng napi? Beliau tan surud-surud ngrastiti bakti. Niki né madan siteng. Darma sesana manut. Apes niki kurang mangkin seneng ka widi-widi. Janten jerih apes niki tidak lama. Janten, nika karang kapitan atau karang negen. Janten, Mangku. Niki pengertiannya kadi sapunika. Mangkin sapunapi cara menetral yén wénten sapuniki? Yén wénten karang negen kadi niki nggih. Nah. Cara penetralnya, yén carunin ingkupang kari maselat. Niki. Yén ten carunin makarya kalih penunggun karang niki. Suang-suang ngamel penunggun karang siki-siki, niki caranya. Sampun kénten, wénten telabah di muka karang niki, wénten got kecil misalnya. Niki sambung antuk benang. Niki, karang yang di timur sareng karang yang di barat, di tengah ni tios nak madué, ané dangin ni sambung benang di muka karang orang tersebut, sambung sareng né dauh ni, karyanang pengingkup satu penunggun karang, sampunang kalih. Kénten. Karyanang upacara pengingkup. Sakéwanten nika kadi pangandika wau, hanya sifatnya tidak permanen. Yén umpamané pang da becik, becikan ten numbas negen kénten. Kadi petapan apes niki cukup berat nika. Kénten. Satu meraja niki. Satu meraja. Yén satu merajan, saudara kandung di tengah-tengah tios, niki panes sikang karang, pasti nika. Termasuk pepetekan karang panes, karang gerah. Kénten. Yén wénten dalam satu pekarangan, kalih lelintian. Jadi kalih soroh. Niki menyebabkan karang panes. Kadi wau niki, wénten di tengah nak lén. Merajané tios, kawitané tios, né dangin jak dauh patuh kawitan. Saudara kandung, niki sampun kapesan. Nggih, karang negen, yén inari yén nyidang nika. Ampunang tuhin nika, yén tuhin berat niki upacaranya nanti kénten. Sakéwanten Hindu menjawab, apapun masalah pasti ada jawaban. Cuma niki harus rajin apes niki. Kénten. Nggih, punika, Mangku. Wénten menawi malih? Itu yang dihubungkan dengan Oh, yang Nah, yang tumbak rurung niki durung nggih. Yang tumbak rurung. Karang tumbak rurung niki karyanang pelinggih endep secangkem sang adrué. Sira né linggihang Sang Hyang Indra Blaka. Niki wau ngwangun pelinggih Indra Blaka. Pelinggihné puniki sikutnyané secangkem sang adrué, dados ten makarya tegeh, dados batarané petegehin, sakéwanten sikut cangkem pelinggih tetep secangkem sang adrué. Nika. Nika cara penetralnya, diapin carunin upacarain sering-sering, yén ten karyanang pelinggih endep, niki tanah sané tumbak rurung, tan sida mapahayu, kénten. Niki ngawinang. Nah, kénten, Mangku. Nggih. Nika. Nggih, sampun, Mangku. Nggih. Nah. Wénten né durung kacawis. Nika sang malih siki sané hubungan dengan Weda niki. Hubungan antara ciri prawésa bumi sareng Weda niki majanten sampun puniki. Weda, mangda ten keliru. Weda niki W mateges toya, da mateges bungan tunjung. Gampang niki kénten Weda niki. Jadi, yang dimaksud Sekar Tunjung itu adalah delapan daun arah dunia besar dan dunia kecil. Nganginang, ngelodang, ngauhang, ngajanang, bilang bucu buin papat di tengah malih siki. Niki yang dimaksud Weda. Apa sebenarnya Weda itu? Gampangnya, alit-alit dué ngenikang ilmu pengetahuan. Seluruh pengetahuan disebut Weda. Napi dalam wujudnya niki? Da niki adalah Sekar Tunjung. Jadi, asta dala, delapan daun tunjung ini, ini mengalirkan serbuk emasnya. Sari-sari ilmu pengetahuan dialirkan lewat daun-daun tunjung ini ke semua arah penjuru, niki disebut Weda. Turunlah Weda itu dalam bentuk Pranawa Tatwa. Satu huruf Omkara. Omkara niki nyungsang, niki muncuk niki maparab nada, sehingga Weda zaman dulu diturunkan lewat gema suara, élingang. Jadi, sabda suci. Di dalam huruf disebutlah nada. Nada ini jatuh ke jagat lemah, mengalir ke semua penjuru, ini jadi ilmu pengetahuan. Salah satu yang diturunkan oleh ilmu pengetahuan itu adalah ciri-ciri Buana Agung lan Buana Alit. Jelas wénten kaitannya, kénten jero mangku. Ring dija kaitannya punika, wacén niki sumbernya maparab Buana Mreka, Buana Mahbah. Ketika Omkara menciptakan buih-buih air yang disebut Jalonidi, didih yéh, niki ilmu pengetahuan, lahirlah Manu Semerti. Di dalam Manu Semerti ini tersuratlah ciri-ciri dunia. Kénten. Nah, cuman para penglingsir kita zaman dulu, yogi-yogi besar kita, guru-guru besar kita, santukan dengan kewikanan beliau, akhirnya beliau meramu, menyajikan dengan mudah dicerna, mapaguruan tekén isin gumi. Salah satu yang dipakai guru adalah Eka Pramana, entik-entikan, turunlah menjadi Kalantaka, Taru Pramana. Diturunkan maguru lewat satua, segala macam binatang. Niki, sumberné niki madan Catur Yuga. Kénten. Nah, icén contoh mangkin jero mangku nggih. Napi mawinan manusa maguru tekén buron, tekén Eka Pramana, contoh. Cening para angga sinareng sami. Yén i déwa mlajah sirep, asu anggén i déwa guru, cicing anggén guru. Itu sabda-sabda di dalam lontar Catur Yuga. Pengejawantahannya turun dari Manu Semerti. Kéngkén petapan i kuluk sirep. Tis sirep sakéwanten bedik wénten ngresek ya bangun kénten. Niki petapan kuluk. Makanya kita manusia pun akan berguru kepada isi alam. Nah, makanya prawesa niki penting untuk diketahui. Yén i déwa ngrereh kamertan, tulad ya petapan i kedis kokokan. Dija ja gumi nyarang, kema iraga ngalih kamertan. Ulian napi? Seleg nongosin siki, ulati, kedua, ulian munyi. Mawinan wéntenlah munyi ngranang wénten nyama, munyi ngranang wénten musuh, kénten. Niki luar biasa ini guron-guronnya dengan alam niki pelajarannya. Contoh malih, umpama, yén i déwa dados pemimpin, apapun bentuk pemimpin, pejabat, dan lain sebagainya, tulad petapan i macan, cening, kénten. Kéngkén petapan i macan, kukuné, élingang, tidak semata-mata kita tampilkan. Dija benehné menampilkan kewibawaan. Kénten yén ngayah ka banjar, ten dadi puanggén jabatan to. Terhadap orang tua kita tidak boleh. Niki, sehingga kebangang kukun i déwa niki berguru kepada harimau. Kénten. Akéh niki contohné mangku. Yén i déwa ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi, niki tulad petapan i punyan gadung. Kéngkén i punyan gadung tanpa bunga, tanpa buah. Selalu nyujur ambara, kénten. Jadi, tidak pernah berhenti mencari kemuliaan. Luah luih tan kadi-kadi. Yén iraga masemeton, niki nak sukeh san niki, dresi ngenikang dong gampang, kita ngénten. Yén iraga manyama punapi carané pang luih antara orang tua dengan anak, antara keluarga dengan keluarga, tulad petapan i basé kelawaning i taru dapdap. Ngedénang i punyan Dapdap, ngedénang ngancan rembiak yo i Basé, kénten. Inilah Siwa Wisnu. Kénten. Banyak sekali yang bisa kita ikuti. Meguru tekén alam. Maka itu, Ida Resi lewat media Bali TV, banget san ngarsayang ring para koko sami pamekas generasi muda, mari kita belajar dengan alam. Jangan mengabaikan itu, terlalu terpengaruh oleh budaya-budaya, kita ambil yang bermanfaat, saringlah yang tidak bermanfaat. Sehingga ke depan ini kita lebih siap menghadapi apabila ada ujian besar dalam kehidupan ini. Amunika dumun. Nggih, Ida tiang wénten malih siki. Nggih, durus, durus mangku, yén wénten malih nggih. Ampura, tiang nunasang indik banten panulak baya. Nggih. Yén umpama niki kadi pinunas mangku niki napi banten panulak baya? Saji atau lelaban panulak baya niki mangda ten keliru nggih. Yén panulak baya niki nganggén asta maha baya. Nika upacaranya gedé-gedé. Sakéwanten yén prawésa niki cukup dengan lelaban. Lelaban panulak baya. Napi nika kadi wau nasi kepelan, maulam bé matah, madaging getih matah. Dija margiang niki? Dija margiang di natah karang dué. Yén wénten rah di pekubonan niki margiang di genah rah tersebut. Kadi wau. Yén umpama mangkin wénten sander kilap, sander krebek, nyuh sander krebek, umah sander krebek, pura sander krebek, napi malih jaji san manusia mati keni sander kilap. Niki sira tetuek né lelabain. Sang Buta Ulamba wastane. Niki, Sang Buta Ulamba, nggih. Yén mangku polih nebusin, wénten nak mati niki, salah pati keni sander krebek, jadi san nika, dinebusin niki labain Sang Buta Ulamba. Pang ten tegul atman nakné mantuk niki kénten. Tetuek. Nah, kaki tebus, ini tebus, janten sampun. Wénten mangkin taru nyuh sander krebek pungkit Buta Ulamba. Nika. Nah, nika mangku nggih. Nggih, menika ngiring puputang dumun santukan niki sampun galah menawi bénjang pungkur, dalam kesempatan lain malih kita sambung. Dirgahayu, dirgayusa paripurna, sinareng sami, mangda sami kenak-kenak, subagia sukerta, santi, damai, tenang menyambut napi wastan niki? Kehidupan yang baru. Dirgahayu. Om Santi, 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 Om.